Juragan Murai. Mamanya Muhammad, majikan saya. Buat Kacung Gumron. Ya. Sing di lagu yang mangga teteh. Ngomong apa ora terpikiri, ngomong abang ijo bapane ukron, maklum wong panas hati segala diomongi, najan bagus ning sirah katon plesa bapaknya ukron kacung ukron. Supaya wong percaya nyebar fitnah dibandingkan nakal. Coba sirah aja ning balong ambang. Bapak Ibu Pron, Kacung Gumron iki Bapak Ibu Pron. Bapak Ibu Pron, Bapak Ibu Pron, Bapak Ibu Pron sayang Bapak Ibu Pron, Bapak Ibu Pron, Bapak Ibu Pron, Kacung Gumron. Muhammad majikan saya. Induin jangka tulung dijaga, aja ngomong sing ora-ora yen arep dibangun. Sirah kaca apa sirah urip sempurna. Bapak Ibu Pron, malaikat hati nyateti dosa langkah manusia sing sempurna. Kabeh manusia duweni dosa, cuma cara sing beda-beda. Macam-macam dosa sing dibayar termasuk badan nira. Lamun lagi sangi tabai, tapi aja banget kursi ini sampai ngarang cerita supaya wong percaya nyebar fitnah dibandingkan nakal. Coba sirah aja hati ngebalong ambang. Bapaknya Gumron lagi, ayo mangga diaturi. Kacung Gumron, ayo Alda, Juragan Murai, Kacung lagi Kacung Iran, mamanya Muhammad majikan Sujang. Hey, asik. Bapak Uja. Duit jangka tulung dijaga, aja ngomong sing ora-ora yen arep dibangun. Mas Redi sayang, aduh Mas Redi sing paling emang. Mas Redi bapaknya Gumron. Malaikat hati nyateti dosa langkah manusia sing sempurna. Kabeh manusia duweni dosa, cuma cara sing